Хакас хазна университедінде ӱгредігні ӱзӱгі чох апарҷаң оңдайларны тилідер сурығларға чарыдылған чоннар аразындағы алтынҷы наука-практика конференциязы ирткен. Аны музыка колледжіндегі оол-хыстар хоры студенттер гимнінең асхан. Чыылығның ӧӧн чардығында ла 300 кізі араласхан. Прай тізең 500 азыра кізі кӧңнін искір салған. Ыраххы аалҷылар постары килбин, видео пастыра палғалыс тутханнар. Чыылығ араласчыларын Багдадтағы университеттің доценті Саад Аджиш, ідӧк Германиядаң лектор Рот Кристофер алғыстааннар. Россияда ӱгредіг кирее уғаа кӱстіг тіп таныхтааннар. Аның синін тӱзірбин, кӧдіріп ле одырарға пӱӱн наа оңдайлар кирілче. Пу конференцияда піс, ниме, пістің колледж пастағызын араласча. Ноға даа ары піс, ниме, пастағызын пу, ниме, структураға кір парғабыс. Пістің колледжтің, ниме, араласча 10-ға чағын ӱгретчі паза, ниме, диплом пасчатхан студенттер выпускной курстағы. А олар, ниме, хайдағ темаларға чарыдылар оларның тоғыстары. Иң пастағызын хайди пастағы класстағы ӱгренҷілерді ӱгредерін кӧрерлер. Ікінҷізін, ниме, орыс тілі, ниме, занятиелерін хайдағ оңдайларның тузаларын кӧрерлер. И паза психология сурығларын ӱзӱрерлер. Инновациялар темазы пӱӱн уғаа кирек ниме, таныхтаан чооғында ХГУ-ның ректоры Татьяна Краснова. Студенттер дее наа піліс хоза алар пӧгіннең конференцияа килгеннер. Физическая культурада ӱгренчем. Второй курста конференцияларға удаа чӧрчем. Наа нимелер піліп алза, посха ниик полар палаларды ӱгредерге. И олар даа, мин ӱгретсем, олар даа наа нимелер пілерлер. Чыылығның ӧӧн чардығы соонаң чоннар аразындағы синніг алтынҷы конференция тоғызы пис аймах площадкада узарадылған. Анда ӱгредіг киреендегі кибірлердеңер чоох парған паза таңдағы кӱнге кӧстеглер иділген.